Kublai ya pi baro kapang kabangan tren na pi menta kalong siaphang ka Bible kabenta banungkong kade kajihikai baret kalong ban yarap yakitu kiba ek ban pule ya ka Bible kenang ba kinla bantin ban ek ban yalap ika ketin ublay siya kiway haga jaka baki syong kisa bat kitray kikta. Itim ni ya ka Bible. Panungkong ka Bible kaday kabadan botam kabapaw nam tam banya baro kikot jong kapertay bat kaday kakot bapuli bunsin banya kiway kikot bapaw nam ha kapertay. Kane kalong kabasisya namar palat san billion teli ki Bible lasam ha kapertay baro kaway. Manla usnem lade palat san million ki Bible. Kane kapen I baman ubenay palat 100 million ki Bible lade ha kapertay baro kaway. Hadu menta kasni ompaju don kot ha kapertay kabalasyon bat lasyon biang bunsin bania ka Bible. Ya kani laong bana ka nrew haja teli ki kentin bala itu jong kapertay ya ka Bible la penkela palat haki hajar nyokusan teli ki kentin. Kata kalong baro kaway ka Bible netang katu katni ki kitab jong ka Bible. Baar ya ka Bible la penkela baro kaway netang katu katni ki kitab jong ka Bible kita kilong kini harum. Palan sanspa khnai po teli haki kentin Afrika. Palat sanspa khasan teli haki kentin Asia. Palat laispa nrew po teli haki kentin Latin Amerika. Palat laispa asaukulai teli haki kentin Pasifik. Palat sispa khnai po teli haki kentin Europe. Palat nyau teli haki kentin North America. Balai ha ka Bible ikan thup ya kini harum. Laipusan hajar sanspa sau teli kirkhon. Siajar laispa sanpupra teli kilenna. Nyaupu lai teli kikita. Kasam sispa khat khandai kadai kalendong kabajong tam ha ka Bible. Kasam sispa khat nyau kadai kalendong kabalengkot tam ha ka Bible. Isaya lenang bapra ngilap ia ka kerteng maher salal hasbas kadai ka kerteng bajrong tam ha ka Bible. Haka gospel jeng Yohanes kat way dikot lai pusan kadai kat khot balengkot tam ha ka Bible. Haka gospel jeng Yohanes kalendong bapra kat khot bakhandai kadai kat khot kabajrong tam ha ka Bible. Kumta ladang dipule ya ka Bible alenong menstep bat alenong menmet nginla ban pule ya ka Bible baro kaway hapo kakhat arbanay. Kublay sibon parublay untuk ku kudo ya pi baro.